Kles manu punga mi si, pika ruspika! Anti nu kumesa vídiu família skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subi ritenson na youtube família. Oxi nu sen fala kuza sériu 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 N ta spera ma nhos nhos ta kurti kel vídiu nhos ta kumenta másimu ma nhos ta dexa nhos like másimu ki nhos puder i Kuza ki N sen fala oxi é mutu inportanti ka so pa mi, pa tudu kriador di kontiúdu li na Kabu Verdi, pa tudu jóven ki ten stadu ta sunha vive di YouTube ô vive di internet. É un algu mutu inportanti ki N ten pa fala pa nhos li. I pa perspetiva N ta odja ma kel vídiu li ka ta bai txeu pamodi é ka fofoka, mas é un mensaji ki N sa ben pasa li, é un mensaji ki nha manu kaba di sufri kel kuza li tanbe. Mi tanbe N sa xinti un bokadu medu tanbe, ma N sa ta kaminha pasu a pasu. Nu ten stadu ta traze kuzas puzitivu, nu ten stadu ta fala kuzas puzitivu i ten stadu ta enkara frenti di kamera ku puzitividadi, ku mural ma tudu ta da sertu. Senas é konplikadu. Bo bu sabe ma li na Kabu Verdi senas é más é fofoka ki ten stadu ta odjadu ki pesoas ta da kredibilidadi na fofoka. Si ben pa N fala un asuntu inportanti li, pesoas ka ta mutu odja. Kel-la é sertu. Pesoas ka ta poi interesi. Pamodi pesoas ka kre interesa na kuzas produtivu, nes kuzas ki ta ben da dinheru futuramenti. Kela skese. People kre atxa, tudu algen kre atxa dinheru na faxi. Tudu algen kre atxa dinheru na faxi, ma poku algen kre poi mon na masa pa ganha dinheru. Ta ntende? Dinheru fasil ka izisti. Tudu dinheru ki algen ganha, di algun forma, si kre bendendu senas, Deus sabe ma e kore risku. Si kre otu ta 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 kil kila, e ta kore risku. Tudu dinheru ten ki ten sakrifisiu pa pia dinheru. Ku sai na Kabu Verdi pa pia dinheru é obra, é trabadja kansadu, obi patron ta mandau boka, obi kel algen ta mandau boka, trabadja karega simentu dia i noiti, bagulhu xobra karu, faze kili faze kila. Manu. Ten otu forma ganha dinheru tanbe, bu sa ntende? Txê ka so na obra, patron ta manda-u boka, patron ta kansa-u kabesa, kili, kili, kila. Ten otu forma. Oi gosi nu sen fala dos kuza. Nes ora ta odja ma na Kabu Verdi redi sosial sta en alta. Facebook sta en alta, Instagram sta en alta, YouTube sta mas en alta inda, bu sa ntende? La ki tudu kuza ta ba para. YouTube é kel plataforma mas sériu ki izisti Na mundu ba pratikamenti na mundu é kes plataforma ki ta paga más ben, plataforma midjor ki pode fla-u, midjor plataforma di mundu, ki plataforma ki tudu dia ta fazedu más di ka sai kantu bilhon di upload i dja stadu ta odja ma na Kabu Verdi ten stadu ta kria bastanti, pesoas ta adiri youtube bastanti, má so ki montis pesoas ka ten konhisimentu di u ke ki é youtube. Youtube é un plataforma ka so di odja vídiu, un plataforma undi ki ta da rendimentu pa montis jovens, pa montis Família Cabo Família internacionais, família cabo-verdiano tanbe, mi ta faze parte di kel joven ki ten stadu ta vive di un sonhu di youtube y un monti algen ka ta akredita ma nu ten stadu ta vive di un sonhu y oji tanbe N kre ben konpartilha nha sonhu ku nhos, bu ntende? Un poku di sonhu di meu, un poku di sonhu ku di nhos, nhos ta torna grandi. Si bo kre kria un kontiúdu na youtube, É ka só panha live di Sebá, live di Solanita, live di José, live di kel-li, live di kel-la, live di kel-la, pui, mi N ta faze kel-la. Mas kel-la é un eru, bu ntende? Un eru, nu ta faze kel-la pa bu ta da kel má hype, ten más kel-li, ten más kel-la, nu ta fala, nu ta fala di artista. Su fala di artista, su parse, é mutu más inportanti da bu kara, bu pâpia, bu faze tudu vídiu. Ora! Ku ben solisita monetizason ora ku konsigi 4 mil ora ku konti no mil ora no ora ki bu konsigi 4 mil ora mil inskritu ku solisita parseria ku youtuber ku youtube youtube ta ba averigua tudu bus kontiudu si bu bus kontiudu é orijinal si bu ta poi so live so live so live bo ta poi pungu ta poi keli ta poi yukan ta poi keli ta poi levi ta poi sem presa ta poi keli ta poi kelu ta poi kelu ta poi. Família ka ta da sértu. Nton, bo ki é más pikinoti ka ta da sértu. Pamodi bu ta ben fla-s kes otu dja pui. Abo sa ta ba panha kontiúdu di algen, di meu, di kel otu ki poi na YouTube, bu sa panha di kel-la ki poi na YouTube, bu sa ben kria bu kanal. Kel-la ka ta da sértu. YouTube ta reprovau na pididu di monetizason. Ó ku ta ba solisita YouTube pa faze kontratu ku bo, YouTube ta. Negou ta fla ma kontiúdu é reutilizadu pamodi é un kontiúdu ki bo ka ta parse, bo ka sta ta da kara. Bu ntende? Youtube ta kre odja un kontiúdu verdaderu, un kontiúdu ki bo bu ta parse. Bu ntende? Si bu kre kria un kontiúdu orijinal, bu ten ki ta parse. Ta fladu si kontiúdu kanal darks. Kanal dark izisti sin, mas un longu di tenpu youtube kumesa ta kaba ku kel kuza la pamodi pesoas ten stadu ta komete un montis kuzas na plataforma, ka ta parse. Ta panha vídiu ta subi, ta kontise un monti kel-li, kel-li, kel-la. Nton, é un monti kuza ki YouTube kaba ku el. Sô pesoas ben ta ben ta komete krimi déntu di YouTube pamodi kes kuza la ka ta parse, ta poi vídiu di ke vídiu atoa. Nton, YouTube ben adota pulítikas pa ten stadu ta toma konta di kes kontiúdu la pa ta ka ta monetiza. Sa ntende? Família, brodas, múzikus, tudu algen ki kre monetiza se kanal, ki kre trabadja ku YouTube, ke xinta li na kaza so pa ta poi vídiu, pa ta faze un kontiúdu pika, un vídiu di komédia, un vídiu di kel-la, faze un kuza ki bo bu ta parse, mano. Faze un kontiúdu ki sénpri bo bu ta da bu kara. Dja ki YouTube ben kansa-u kabésa, bu ta fla, Nau, ami é si, ami é si, kel-la é nha róstu verdaderu, kel-la é nha dukumentu verdaderu. Bu ta kontise, bu ta bu ta bu ta konsigi monetiza bu kanal. Sô ki monti algen ta atxa ma poi vídiu ma ma ganha dinheru na YouTube, e txiga ganha. Txiga poi un vídiu, N sta ganha 10 kontu, N sta ganha 5 kontu, N sta ganha 2 kontu, N sta ganha 1000 pontu, N sta ganha 500 kontu. Nau, é ka si. Bu ten ki ten 1000 inskritu. Bu ten ki ten 4000 óra izibison. Kuzê ki signifika 4000 óra izibison? 4000 óra di algen ta odja bu vídiu. Bu posta, bu pode posta un vídiu da 15 mil vizualizason, da 20 mil vizualizason, vídiu di 10 minutu, 20 minutu, 30 minutu. Da 4000 óra. Bu konsigi, nu kel un vídiu, bu pode konsigi 1000 inskritu, bu monetiza bu kanal. Kel bu vídiu ki bo bu ta parse. Si bo bu ta parse, bu logu bu ta solisita pedidu di monetizason pa YouTube. YouTube ten 2 simana o 3 simana a 1 mes di asetau na parseria UPP y YPP y parseria di YouTube un kuza si, bu ta intende? Nton di la kes aselisitau. Kel un mes la es ta solisita-u. A partir di la, bu ta ten vantaji di ganha dinheru ku redi sosial, ku YouTube. Bu sa intende? Di la, pesoas ta kumesa vizualiza, pesoas ta kumesa odja, tra like, ta kumesa subi, ta kumesa subi, bu ta kumesa ta kria, ta kumesa ta kria, bu ta kumesa ta ganha bu dinheru. Bu ntende? Nada ka ta ben di grasa, nada é ka di grasa, tudu ten un ke, tudu ten un purke. Nton, pa bu merese bu ten ki ta trabadja. Nton, es sena ki N sa ta ben fla nhos li, pa más tardi nhos ka ben ten prubléma, pa nhos fla, ah, kel kel-la YouTube é nóia, YouTube kel-li, YouTube é kel-la. YouTube é ka nóia. Ke nóia é bo. É nóia bo ki sa kria un kontiúdu ki bo bu ka ta parse. Ami désdi komésu N prifiri parse na nhas vídiu. N ta poi vídiu, N ta poi live di otu algen. N ta poi sin i N ta parse sin pamodi é kel-la ki ta prova nha identidadi. Bu ntende? Gósi li, bu ta atxa ma bu sta ben, bu ta fla, ya, gósi N sta ben kria un kanal, tudu live ki se ba faze N sta pui. Pan. José Maria Neves ta ben ta faze un live, ta ba ta pui. Ban. Salamita ta faze live, ta ba ta pui. Ban. José ta panha live, ta ba ta pui. Ban. Salamita, kel otu, i Vanessa ta panha live, ta pui. Ban. Preu, preu ta faze live, ta ba ta pui. Ban. Bo ti oxi bu ka parse. Ti oxi youtube ka ken ki é bo. Nton modi ki youtube ta sabe ma é bo? Da, e ka ta odja si é bo. Nton si bo ta panha un video bu ta poi bu rostu ta parse, bu voz ta parse, bu voz ta parse, es ta odja ma é bo. Es ta odja realmenti ma é bo. So munti kanal kabuverdianu na youtube ki ten munti vizualizason, ki tene munti inscrito, 5000, 4000. 5000, 6000, 7000, monti ka ta monetiza. Pse pamodi? Pamodi nunka es parse. Pamodi nunka es parse. Pse pamodi? Abo bu ta kria un kanal, kanal ta sai repadu. Ma bu kel kanal sai repadu, ma bu fala so di so di bu poi so live di algen, bu poi so kontiudu di algen. Ta txiga un ora ki youtube ka ta monetiza el. Pamodi bu txeu bu ka parse undi eu, undi bu rostu. Bu ka ten bu rostu, bo bu ten ki ta parse. Bu pode fala di múzika sin, bu pode pô live sin, má bu ten ki ta parse, bu ten ki ta poi un padás di bu rostu, bu ten ki ta poi bu vós pa YouTube ben odja ma é bu kontiúdu realmenti. Alén li, N sta un bokadu preokupadu pamodi mi N ta poi live tanbe, N sta un bokadu preokupadu kontise ku nha manu li tanbe ka dura, es dia li nton N ka sta un bokadu preokupadu. Pur isu ki N ben fla nhos jovens Young na youtube nhos sa começa gosta na youtube rapaz nhos pesquisa nhos pesquisa nhos prefere sabe kuse ki sa ta passa na youtube sa la tudo conteúdo na youtube mo ki cena sa funciona mo ki monetizason ta funciona mo ki ads ta funciona ads adsense nton no caso bu ta ganha dinheiro na youtube ki ta pagou é google adsense Ads. Ten monti algen ka sabe kuse ki é Google AdSense. Nton, nton Google AdSense é un parti di YouTube, un parti di Google ki é ka Google normal, bu ta ntende? La bu ka ta piskiza. Nton, é la undi ki es ta pagau, bu ta ntende? La bu ta poi bu numeru di konta, bu ta poi bu bagulhu. Nton, parti di la ki es ta pasa ta pagau kel bu riseita ku faze na un mes. Sima bu ta sabe, N ta dau más splikason. YouTube ta paga tudu fin 21. Kel-la é kuze ki N ta ben fla nhos pamodi pesoas ka ten stadu ta alerta jovens. YouTube, si bu trabadja ku seriedadi, bu trabadja ku seriedadi, el ta ser un fonti di trabadju. Ki un monti algen na Kabu Verdi ka ten stadu ta odja ma YouTube é komu un tranpu. Tudu tranpu ki bu ta faze é tranpu, indipendenti kuzê ki bo bu ta faze, indipendenti kuzê ki bo bu skodje. Basta bu skodje ser un sósiu bu ta trabadja ku social media, bu ta trabadja ku internet, bu pode ganha milhon di dinheru ma basta bu didika, bu studa. Bu ntende? Bu ta odja Pungu li ma Pungu é un jóven ki ten stadu ta larga monti kuza, larga di frikuenta monti lugar. Priva di un munti lugar, ten stadu ta faze nhas bagulhu kontise, bu ntende? Mi é un jóven sunhador sima un kualker jóven, mo. Mi é un jóven pobri sima un kualker jóven, má sô ki ten menti diferenti di un kualker jóven. Pamodi mi ka ten menti igual ku un jóven, bu ntende? Mi N ta pensa di nha manera, bo ta pensa di bu manera, kel otu ta pensa di se manera, bu ntende? Oxi N sta ben fla nhos tudu jóven i tudu algen ki ta oia kel kanal li ma faze un kuza dretu, pensa dretu. Organiza dretu, tudu ta da sertu. Basta bu tenta organiza dretu, bu pode sta ta ganha dinheru ku YouTube. YouTube sta li pa nos moku. É ka é ka pa paga pa bu kria konta, é gratis. É basta bu kria konta gratis, é ka pa paga, é so bu po mega, si bu po mega 50 po, ta da pa bu kria konta. 100, 150, 150 skudu, ta da 1000 mega. Ta da pa kria konta. Nton a partir di la bu ten ki ser proativu. Bu ten ki ser proativu, bu ten ki ser kraki. Li ten monti Messi, mas bu ten ki sabe finta, bu ten ki sabe, bu ten ki ten skill. Ka pamodi bu é ah bu é bon, bu é bon na un kuza ki bu ten ser bon li, nau. Kada kenha ten se bon na se área. Bu ntende? Nton, kuzê ki N ta fla dja dja rapaz jóven ki ta staba ta kumesa na YouTube, piskiza sobri txeu, piskiza, bu odja, pa nos tudu nu krê ser riku, ma tudu algen na Kabu Verdi krê ser riku, tudu algen na mundu krê ser riku, má é poku ki ta paga présu, ma bu ntende? Présu di rikéza é afasta di monti algen. Ka konvive ku monti algen. Ka pamodi bo muda nau, pamodi bu skodje vive kela. Bu ntende? Ten monti algen ta sta na festa, ta bebe, ta da pa dor, ta keli, ta kela, ma bo sta na kaza, bu sta xintadu ta trabadja, ta progridi tudu dia. Ô ku rikisi, ô ku ten karu, ku ten keli, ku ten kela, el nada ka ten. El ta fla ma bo é sortiadu. Sortiadu ke? Bo kantu N sta ta trabadjaba, bo sta la na festa, kume ta bebe, sta na sabura. Bu ntende? Nton ke kuza ki ta staba ta kontise na Kabu Verdi? Tudu joven kre ser riku. Tudu joven kre ten kamara, tudu joven kre ten Porsche, tudu joven kre ten iPhone, tudu joven kre ten tudu keli. Mas e ka poku ki sa ta tra ki é poku ki sa ta djuguta pa ten. Ten otus ki sa xintadu ta spera so pa toma. Bu ntende? Kela ki no ten ki ta muda nos pensamentu. Si bo bu si bo si pungu konsigi, pamodi bu ta konsigi? Ô di otu fórma, ku trabadju, ku luta, bu ntende? Pungu ben pa redi sosial, ben fai se vida pa redi sosial, é un kuza ki sénpri N sunha, família. É un kuza ki sénpri N gosta. Mi désdi putu N gostaba txeu di tilivizon, di múzika, di badju. Ti na N ta badja. Má sô ki N afasta di badju, má é algu ki N ta ama mésmu, múzika, dansa, bu ntende? Redi sosial, TV, é un kuza ki N ta ama txeu, ki N gosta txeu, N ta kontinua ta faze-l indipendenti di kel ki for, undi ki N sta. N ta kontinua ta faze. N ta kridita ma bo ki ten bu sonhu, mo ta kontinua ta faze. Mo ka ta muda nada, mo ta kontinua ta faze, ten ki ta luta pa bu sonhu. É kela ki é inportanti, bu ta intende? Si oji ka da, manhan ta da. Ka nu luta so pa 3 pur dia, nu luta pa un banketi. Bu ta intende? Vídiu li pode ka txiga nen 10 nen ka pode ka nen txiga nen 1000 algen odja-l, ma mensaji dja N pasa dja, ta fika la. É inportanti bu sabe, é inportanti bu konsiensializa i bu odja. Redi sosial sta bilhon di dinheru dentu redi sosial pa nos moku nu ten ki sabi ganha di nos kel é sertu li na Kabu Verdi nen tudu ta da sertu mas bo ki sta la pa fora si bu sabi ganha dinheru ku redi sosial mesmu bu ta fika riku me bu ta fika riku bro bu ta fika riku ku redi sosial nton kel é un konsedju ki N sta ta dau bo ki sta kumesa kria video na youtube parse da bu kara mostra bu rostu pa youtube rikonheseu nton bo ki sta kumesa kria kontiudu na instagram kumesa kria gosi li dasi gosi insta ta paga kumesa ta kria dasi gosi si bu kre kumesa na facebook facebook ta paga tanbe facebook ten monetizason kontinua ta faze tanbe gosi tudu redi sosial ta paga tudu redi sosial ta paga dipos 2023 é mas fudidu inda ma 2023 algu ta muda konpletamenti na redi sosial é kuza ki ten stadu es ta faze txeu é briga di briga di patrons grandi nu kre faze parti. Di kel géra la. Géra la é ka so ka ka ten violénsia, é so dinheru ta bai ta ben. Tudu algen ta paga más txeu. Kada un ta paga pa kel-li, un ta paga kel-li, kel ta paga kel-li. Bu intende? Bu ni ta pagadu más ben ki bu ta kre sta. Nton, bo ti kre komensa, manu, 3F na kaza, Punga MC, pika ruspika, nunka ka ta dizisti. Mi N kre tudu jovens di Kabu Verdi ta vivi riku, manu. Ta vivi riku, é si ki N kre fla nhos tanbe. Anbison nunka é dimás, sonhu nunka é dimás. Si bu ten dinheru, nunka é dimás. Kuantu más txeu bu ten, más midjór é. Tudu algen kre poi banketi na si méza, bu sa ntende? Ningen ka kre ser póbri. Bo kre ser póbri? N ten serteza ma ki nau. Nton, komensa. Na komésu tudu algen ta fla trosa, má ki lukru ben, tudu algen ta krê sta bu pértu, má bu sa ntende? Má kes ki ka kes ke kes ki ka sta ku bo na pobréza, nen na rikéza ka debe sta. Ken ki sta ku bo désdi komésu, ki bu ten ki ta sta ku el. Bu sa ntende? Kel-la é nhos manu pika dus pika. Skese tudu! Nu sta ben kebra YouTube mano. Deus ku nos, Deus ku bo, so benson. Fly, ti próximo vídeo é otus kuza ki nu ten fala, N ta kridita ma odja kel vídeo li. Kria kontiúdu orijinal, foda ma, se ki nu ta faze. Xa N fla tanbe.